cyntaf Pencampwriaeth Prydeinig, Beicio Lawr Mynydd yn Nant Gwrtheyrn. A daeth 250 o feicwyr dewr ynghyd i rasio yn erbyn y cloc i lawr lethrau serth a heriol Nant Gwrtheyrn, gyda cystadlwyr yn ymrhyw rhwng 11 a 60 mlwydd oed. Mae pawb yn cael ei rannu i gategoriau yn ôl oedran a safon, gyda'r goreuon yn brwydro yn y categori elite. Mae lle wedi cael ei drawsnewid yn gyfan gwbl. Be da ni yn ddysgu ydy bod y cwrs yma yn un calad, un o'r rhai mwyaf anodd ym Mhrydain, ac felly iddo chi mae o just yn wych bod y bobl yma yn cael gweld Nant Gwrtheyrn a'r mwd yn wych. Mae'r cystadlwyr yn cael diwrnod ymarfer i ddod i nabod y trac ac i weithio ar y dechnegau i goncro'r cwrs. Un o'r anoddau cwrs yw y rock garden, fel nes i ffeindio allan. Nath yr Owen ffrant dal mewn cerrig, es i lawr straight fewn i'r dŵr yma gyd. Dwi'n gwneud trac fach i'r ogiau, ond dwi'n wlyb ofnadwy. Oh, hey boy! Mae'r rock garden wedi bod yn wahanol. Wedi bod yn fwdlyd, a wedi bod yn reit slick. Mae'n reit challenging swnio'n dweud. Wedi bod yn mynd sych allan o'n, so mae'n o lew yna. So mae hynny'n di helpu yn bach. Pob fflu yn mynd, pob deg. Yndi, trac-lyb. Mae'n lot o bobl yn dweud bod o'n grisi a maen nhw'n sleidio fe fan, ia. Reit scary gwach, nhw'n mynd mor sydyn, dydy? Mae'n unbelievable gweld y lanes gwahanol, maen nhw'n gyd yn iwsio hefyd. Maen nhw'n gyd yn iwsio lanes gwahanol. Dwi'n well gen nhw'n edrych sy'n ni'n dweud, ia. Mae'r lle's ffantastig, especially mae'r tywydd fel mai heddiw, mae ti'n gweld allan i'r môr a mae'n just ffantastig, dwi. Dwi'n wedi reidio ma'n hyn ys chydig o flynyddoedd, ond oedd yn galad dod yna. Dwi'n meddwl dyna pam dwi'n dreifio'r bus tro yma. Ymysg cystadleuwyr, mae Pencampwriaeth Elite Cymru Sean Richards. Braf cyntaf BDS, yma'n Nant G, bach o slip bore yma, ond oedd hi'n good, joio mas draw, ras o fori, so gawn ni weld beth trwmai i. Yr ymarfer drosodd ar bore ras wedi cyrraedd, a mae yna dorf dda wedi heidio i Nant Gwrtheyrn i fod beicwyr gorau Prydain. Mae rasio yn hynod o gyffrous gyda pawb yn rhoi ei gorau, efallai bod ambell un yn gwthio bach gormod. Ond credwch chi fi, sa'n byd yn curo'r teimlad o fynd flat out. O'r fenga i'r hynaf, mae pawb mwynhau y sialens, ac mae'r trac yn heriol tu hwnt, yn dechnegol anodd ac yn brawf gorfforol. Y rasio amatur ar ben gan baratoi'r llwyfan i'r categoriau iau ac elite. Yn fuddigol yn y ras y merched iau, oedd aelod o deulu enwog y Jameses o'r fenni Megan James. Yeah, it went really well. I managed to win my category, so really happy. The track was awesome, especially the top section was really technical, so I liked it. And a lot of pedalling at the bottom, but probably suited me well. I'm hoping to do maybe a full season, so I'll just see how things go. If I can carry on the season like this, it'd be awesome. Ar ôl anaf difrifol dim ond 3 mis yn ôl, braf gweld Joe Prydain yn ennill categori iau y dynion. Yn y ras elite merched Veronique Sadler daeth yn drydydd. Yn ail, cyn Pencampwriaeth y byd Manon Carpenter o Gaerffili. Ond yn feistres ar y gweddill ac yn ennill o 10 eiliad,
Pencampwriaeth y byd Rachel Atherton. The race run went really well. Something, when I get in that race, in the start of the race, something just changed in my head, and I had a really good run. Everyone was cheering really loudly, and it was perfect. You know, it was really good. This is the first race of the year, and it's going to be like a really long year. All the girls are training hard, and you know they really want to win. And for me, I think it's just going to be about trying to retain the World Championship title and enjoy it and have fun. Yn drydydd yn y ras elite i ddynion Matt Simmons o'r Amwythig. Yn ail, brawd Rachel a chyn bencampwr y byd G. Atherton. Yn tanlinellu dwanwad y teulu o ddyffryn Dyfi ar y gamp. Ond yn ennill ras ac yn ymestyn i rediad gwych o flwyddyn dwythaf, pencampwr presennol y byd Danny Hart. Os na rwy'n yn mynd i stopio fo tymor yma. We've done it and it's been a tough weekend, you know, and I'm happy with how everything's gone. I've been training hard and got the wins. Nid yn unig mae Cymru wedi ei gadael ei argraff ar yr enillwyr, ond hefyd mae wedi bod yn allweddol i'w llwyddiant. Tracks in Wales are awesome. It's anywhere. I only come here to ride. Really, it's the only place I go. Every time I want to get away riding, I come to Wales. 2016 races, it was crazy. I won every single World Cup and then the World Championships. That's 15 races on the World Cup circuit undefeated, which has never been done before in history. And it surprised me, you know, and I just put it down to living and training in Wales. It's awesome.